Mwakirango Chingovi, Oinomo Waziri Wekipara. Thank you. I want to invite Mheshimiwa Enyororo, the chairman for budget, to say hi. Najira ba Mheshimiwa Baberega igato kwa sababu ya sifunge kama kwa mjamole. Oyako kwa Nyororo. Yamana sana. Chichi. Biyaona sana. Ikasanya. Mheshimiwa Jacob Barongo Bagaka, the guest of honor, kwa waziri bara balimu n'abantu ba Masige West n'abakora ibimbi yamore. Bwana Yesu asifiwe. Onye tubwate ndamwamu ngorrango igandarura. Ndiyamona sana. Mumate unakorokwa. Bakabuna mwaka tayabiko. Nkorokwa Nyororo. Igondo mu MCA bwe wodi ko nga Monyerero. Ngari boge tutu. Na intena atirega iga kubwatisya umweshimiwa oyo korokuja ko Barongo Bagaka. No musani onara batuka mange. Na ngene muntu bwate korengiya. Tabwate korengiya. Okwani rama ngana mayaga una tsegalia assembly ekaroge ka ko burge wa deputy speakers na taydo ko boria lakini nganyora ga kare ko sera mpaka zina ko boria karare no moto na barare na masai ya no biya ale na wade karatigabe deputy speaker ngombe yato irete ngora to sera rani tu baba ishimiyo ngo charo bakunia rona charo bakunia se yako mkanage dikira manyinga hivi. So Ntaria County gondo muchairman bwe budget tetereta mangane yechibese nande mna moyo gure bata bire kurmaga e basari nyarengo nangane reidi akini mo gavana ga karasa nande mwakere ngambi ya morosari asenge tumna ro korach campaign na bata betenga buchiar ko beke basari agante binga rurege nto mwoko bigabuka se budget tanya chibese aso mwako ori tukaruti milioni 3 akini tata ko tabanga chibese chichi aruete asenge chinga kiri ndabante babe chibese chichi basari ngo barenge kurya umugaba na batabanga mbwatisie totije chipipe echi abase tokabana bakorreki wachire chisukuru igoto kabeka igaba ndombare baumiete asekara mokonyara chibasari ere biyago sere bobe e basari yagandira ko bago sesire ana tuko seti gara bwase igona igure kerero kieno kwana tuko ikarasa umwako go chitaro sentamente kanto gake asenge chabantu baito babugato bure miru wake yo ege tokende mwe igwa abantu bande bagwonchukana naga bagatebanga basari tiri kwa na Nukisi County nage kwa na no muchebombori ne basari yagorire miavuri mwe igwa mangana ayo abande n'abajumbe abande gusemba duki abantu abasumoko banyora batebesokere asenge basari pecheti ne miavuri teyo iyo twara gusaba umugavana sa tegarete emiavuri eri abantu baito bakora biashara ande ka konyora inzira yo gukonya abantu baito emiavuri agandire gukora ki kubakonya asenge nebese yakurusi mufuko asa gukonya abantu baito na ende ko basabanga musabiro umugavana wito bro umugavana no yende ko basiga tutaraza kumukonya kurubuge tutwari inumo kora mubwatise ibona igwa monswat na robe ko bibuga yekunya kutaranga igombi yamono sana gendera kubwatsya mumroyo korokuja ko Barongo Bagaka na ende mnateba iko akomo kumusabira tu alitibese na gente kibona na afiengiya nanaki atwareki na gente wanone ruse yabwatu biyamono sana tigaga sawa sini Yamana bari gari mpre asire nchugocha bari atambe wakuje kuja hapa karibu Mheshimiwa Richmond Manane
Mheshimiwa Richmond nero tenete sports igaro mheshimiwa bogeka korboge tutu Haya. Abantu baito bamasiyo wesindi yomuri. Nkorrango iga ensi yonsi emanyenga notora. Biamono. Your Excellency First Lady. Asante sana kwa kufika hapa. Abantu baminto. Titogenda mange mbwata mangana ngabera tatu. Nchenkor kumanane Richmond rayori. Nchino munge tutu. Inda yenchogu. Usebano. Nunaba bastaibo. Emore nyomba ya kabeye ya mugusi. Taiboyo. Umuge tutu nere umumuru mutanga ni mugusi. Kamuranche. Oyo no mwako kabiri kurumo basiro bugambi. Taiboyo. Abage tutu ntu abwate kirogike. Lakini yake katika bere noe babasi mbari go turta magena kuna babasi mokari go turta magena moroche thank you ntunto taitike siomba kuna bage tutu ntunto taitike siomba nto digeri wewe baitire ko gamba na ingwa babasi mwakirire mono boni ngo mwa babasi ono mungani ore okorigi chibesa sa korigi korwa abana boito basome ntene mogokirere kaya kurutwa magena kurutinse mukando kando kwanda more mutuba mense musabere baria batigana no mumuroyo okoro simba arati boni ndamamne yakibabwate nere onye nyasaye mose seneti agatwara bongo wogo tware bintu bino mumroja ko babwate bakamumbororo bono nanje umenya sanse seneti nanje limbwate byana bikara gitingo ikere bya barongo bono gaki etoko myakurwana ntutweka ntogo tikatore temitwe yitamo tore na kitoko konyegesa kukyumugusi nchenko basabainga ngwancha more aya tegarira ngwancha more una more iga ondo mensi poko mikeri yo mugama no topo simba arati totuga mense to musabere na indengo kwana iga abantu mbarororo nko humo togo tebe chinda mwamu nche kando ndamwamu eria togo tebe bwate kanyo noboro viteniende na chechi toroche kuibwera omuntu bobenga omuntu yochiro rigiri chinjira achikokonya abantu baito mwaimoka mwaji gutangaza ngorusiri chibese chebasa nchego somyo mwana wo muntu mutaka ngochiri kogora amaburi taena na chibayi oena ni chifu pesa mwele chipiki oena ni t-shirt oena ni chileso tono eba simba ni jwa sima worte ay tata onye to bwa tinchero ko ligitweza kia obiya kuibere obine ndamwamu tikato tugenda amwamu abantu bajya ebataketenga simba nanga atikete korete basa lisaba na inchi areta kibeza kiri abarangira batabyaye kibeza ngira na sebiri kye basari nchera kimero kitogo kisoka binagere ikine kibatagete bakoye na mwabanyora byori batanyene se mikutano ya siasa bagotenga kibeza sino cyane gete yasaye tikatwa bere onye togo chikogende nchireyo